Klei mrâo mrang jăk tui si pô kpă Mathiơ kdrêč 5, êlan 1 truh kơ êlan 12a. Ƀuh lu êdimima mnuih ƀuôn sang kluh hriê, Yêsu đĭ ti čư̆ dôk gŭ tinăn. Phung ƀĭng kna hriê jĕ ñu, ñu ha blŭ mtô kơ digơ̆ snei: Hơ̆k mơak yơh kơ phung mâo ai tiê ƀun ƀin, kyuadah ƀuôn ala mtao Aê Diê pioh kơ ñu. Hơ̆k mơak yơh kơ phung mâo ai tiê năng hmač, kyuadah arăng ƀuăn brei kơ diñu lăn ala. Hơ̆k mơak yơh kơ phung mâo klei čŏk hia, kyuadah arăng srăng juh diñu. Hơ̆k mơak yơh kơ phung êpa mhao klei kpă ênô, kyuadah diñu srăng trei. Hơ̆k mơak yơh kơ phung thâo pap brei kơ arăng, kyuadah Aê Diê srăng pap brei kơ diñu. Hơ̆k mơak yơh kơ phung mâo ai tiê ênuah ênô, kyuadah diñu srăng ƀuh Aê Diê. Hơ̆k mơak yơh kơ phung thâo kŏ mjing klei êđăp ênang, kyuadah arăng srăng iêu diñu anak Aê Diê. Hơ̆k mơak yơh kơ phung arăng bi knap kyua klei kpă, kyuadah ƀuôn ala mtao Aê Diê pioh kơ diñu. Hơ̆k mơak yơh diih, tơdah arăng dlao wač kơ diih, tơdah arăng bi knap diih, arăng kčŭt mčeh kơ diih kyua kâo. Hơ̆k mơak bĕ diih, kyuadah klei pah mưn kơ diih prŏng snăk ti adiê.